Makanya Syekh Nawawi Banten berfatwa, orang minta mati saya itu tidak boleh, kata Imam Nawawi Banten. Alasannya dengan kamu mati berarti berakhir juga potensi Anda berjuang. Yang boleh adalah kamu ingin hidup atau mati diridhani Allah. Nanti soal pilihannya Allah itu kamu hidup ya biar li'ilah li kalimatillah. Kalau mati sebagai bukti nyawa kita lillah, milik Allah. Tapi jangan fokus, kepenang mati syahid benar. Berarti Anda kan tidak siap mengawal Islam dengan jasad kamu, dengan kemampuan kamu. Mulane cara Nawawi ra usah njuk ndonga mati napa syahid. Piye-piye mati syahid itu keceluk maktulal kafir, orang yang dibunuh. Bukan masalah dibunuhnya, Kang, tapi masalah terus kowe ra iso mbela Islam. Paham ya? Jadi misalnya kados pas ngaji ngene kok digepung wong kafir. Barang kowe panik mesti kalah. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Berarti kamu ndak ingin Islam itu menang. Paham sih kalau maksud? Ya ora usah ndonga, wis pokoke ya Allah lakukan yang terbaik. Jika saya hidup untuk la ilaha kalimatillah ya saya hidup. Jika sebaiknya mati karena sudah tidak dibutuhkan Islam, ya mati saniki mawon keren, mumpung pas syahid. Timbang mati pas demenan itu sudah gitu aja tuh. Tapi jangan pangeran ojo mbok ajari kon milih satu fokus, itu tidak baik. Enggak tuh gale ke anak papat melarat. Terus donga Gusti kula dadi bapak ra ono gunane aduk mati wae. Wong zaman urip engel-engel wong meneh mati. Ora usah donga ngono. Iso wae pas melarat wis finish. Dadi jumlah melarat wis entek ning Roh Mahfudz. Sesuk wis kepala pas sampai finish malah kowe wis putus asa. Enggak boleh. Wis ora usah donga biasa wae. Ngerti-ngerti bojo wis minggat, anak minggat wis delok wae ora usah donga. Kok pinter ngerti nek aku ora kena deloki kok mulai. Berarti bojomu pinter. Mulane wong aja emosi. Misale ke melarat, ra iso nafkah bojomu mulai. Alhamdulillah Gusti bojo kula pinter. Wis ngerti kula ora deloki kok mulai. Wis ngerti kula ora iso ngekeki mangan kok mulai. Kowe sing bangga di bojo pinter. Wong mung nganggo akale ora ngara emosi. Aja kok malah ngamuk. Wis ngerti nek malar tanggal mulai. Lah misale melok kowe terus ramangan mati kabeh. Ya ape mulai. Nak mulai berarti bojomu pinter. Wis ngerti nak melarat. Ditinggal mulai. Lah bojomu mulai aja nuruti nafsu. Mas, kula kepengin bantu jenengan gak bebani jenengan. Tak sementara aja mangan wong tuaku dhewe. Tolong Mas urus diri sendiri. Lho umpama Islam ngono ra indah napa? Kayak apa ini? Lho kula ndek kitab karangane ulama-ulama papan atas. Sebagian mereka habib, sebagian mereka ulama biasa, tapi ya ulama. Itu ada cerita, ada seorang habib alim ditanya. Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin enggak. Teman seperti itu baik apa enggak? Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, suka marak, nak melarat, gak marak. Iku apik. Lah kok apik piye? Habib itu kan gak setia. Kowe sugih didelok kanca iku keren. Lah nek melarat go delok-delokan ki ora isin. Akhirnya alhamdulillah bener. Jadi wong apa-apa didelok mbek ilmu blok-blok aja kok delok iku nganggo nafsu. Misale Ruhin sugih di Alphard, kula dolan seneng. Ayo Gus ngopi ning di kafe sing larang. Rono neh cek sugih. Wis medun tapi Sinova. Ayo Gus ngopi cek cukup lah. Bareng wis rono melarat tukang bengkel buruhe wong cek pas disentak. Siap gak didelok kancane? Ayo jawab. Enggak siap. Maslahate piye yo kancane delalah ditetir seneng dolan. Dadi melarat ra konangan. Kok malah gawe teori anyar. Bapak melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunah mesti yang terbaik. Mbok yo iman sing mulane iman lanut ulama, aja anut omongan yang bodho-bodho. Wong bodho ora iso mikir. Ngromong ngono. Omong di share ngono. Wong yo ngomongnya bareng padha. Saya sadunya kok dhewe padha. Sugih wis parani nak melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan wis di-share, dimasalkan. Nah ulama ora ngarah terjebak. Allah di sunah niku malah apik. Mergo kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyugoi, iso hormat. Nak kowe melarat didolani kanca iku isin. Ha isin gak kowe tau sugih di Alphard di Innova. Bariku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buruhe wong. Siap kowe didolani kanca. Ayo jawab. Nak siap kelainan kowe. Ayo milih dia. Makanya ilmu itu solusi ya. Mulane ape nek situ kanca melarat bakar ora usah dolani. Nek sakake transfer iku aduh. Ora tapi ora usah dolani, dititip-titipno tanggane to apa.
Apa yang dibikin mulane bojo pas kowe melarat bojomu mulai kowe apik. Apik banget. Bojoku pinter, di sing kena deloki dilakoni. Saiki aku ora kena deloki ya mulai. Ya SMS, alhamdulillah Dek gue ngurangi bebanku. Ya Mas wis tak pikir. Coba gang saulan ana surat rapak. Wis dinikmati ae, sono rapak ya. Piye Dik karep piye Mas ketoke wis ra kuat di bojo aku wis pegatan. Ya ora masalah, sing penting kono sing njaluk kan keren. Jadi kan tak takoki pangeran. Aku ora seneng pegatan. Mriku sing nyuwun Gusti. Kan kowe ring-ringakno hisab napa? Terus bojomu takok, "Kenapa seneng pegatan?" Dapat kalar nafkah ngene-ngene. Ya, kan akhirnya padha bener ya. Tapi nak kowe ngawiti megat, kere pola. Kere napa? Pola. Kere di keputusan penting. Tolak kan keputusan penting. Nak pikiran takok, kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Ane urip wis nikmati. Pokoke kabeh kodok kodare Allah mesti apik. Kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qadaillah khairihi wa syarrihi minallah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Wah bojo ngamuk sudah ada motivasi, gak ora usah seminar. Ngamuk terus kerja keras. Mandi di motivator mbek bojo ngamuk. Oh mati bojo ngamuk. Lah lha apa ke seminar? Seminar motivator. Melok motivator ulung dari mana? Jari sapa mandi ngamuk. Misalnya seminar psikiater psikologi. Oh kowe di bojo ayu lagi seneng kowe adem dhewe gak ora usah nekani psikiater. Bojo wayu teko ke disewambut wayu sadem dhewe ora apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot apa? Jadi bojo fungsine loro, nak ngamuk anggap ae motivator. Nak pas damai anggap ae psikiater. Nah, tapi kamu itu gak nampa kodok kodar. Problem orang Islam itu gak nampa kodok. Wanita yang punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadzun nafsi. Kamu sebagai lelaki ngerasa Fir'aun, ngerasa orang besar. Diamuk tersinggung. Ngono bojone lagi ramah ngerayu, dikarep dia maunya apa? Dianggap ada keinginan terselubung. Paling ape njaluk dhuwit melane apian. Uteke welek. Melane urip ora barokah. Wis antekno wiridan ora arep dadi wali. Wis ora ngarang. Kula nu ngerti kok sampean dadi wali ora. Kan ono daftare wali kan ono daftare. Kan ketara kok nggih wajahe ketara. Tapi yo ukuran zaman akhir wali kabeh. Asal wong mukmin yo wali. Tapi wali sing piye? Sing minimal wali nikah ada anak wedok wali. Nek di anak wedok sing bangga Kang, berarti kowe wali. Nek anak wedok ape kawin naipe takok ndi? Waline ndi? Waline bapake fasik lah ya. Wali. Mulane kula suwun, Quran iku hebat ya. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan, mereka spontan, kadang yakin ditolong, kadang putus asa. Pangeran yo maklumi napa wa tadzunnuna billahi dzununa. Iku mek pangeran dimaklumi disebut mu'hunalika betuliyal mu'minuna wal zulzilu zilzalan sadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongane Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia, bukan karena berontak ambek janjine Allah lan Rasul. Beda nak komentar munafik, memang dari awal enggak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa? Ma wa'adanallahu wa rasuluhu illa ghurura. Allah Rasulu paling bodoni. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai, masyhur dengan tarikh-tarikh. Suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Khandaq itu kan pasti ada batu-batu besar yang nggak bisa di mikwal yo. Apa sing ngeduk watu mikwal bahasa Arabe mikwal apa kan ganjo. Ganjo ya ganjo. Nak pedang kan saifun, kalau ganjo itu mikwal bahasa Arabe napa? Al-mi'wal ya atau al-fa'su, ada tarikh-tarikh fa'su napa? Ganjo atau palu sing napa? Gede. Ya ganco lah. Ketika diganco itu tidak bisa. Sampai beberapa sahabat paling kuat pun tidak bisa. Terus sampai ada yang nggak kuat, matur ya Rasulullah itu ada batu di bawah untuk kedalaman Khandaq, tapi nggak ada yang kuat. Nabi enteng saja diminta. Ganconya diminta. Setelah diminta Nabi, karena Nabi itu kekasih Allah, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti. Artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar di mana orang yang di Khandaq itu
melihat Qasrul Bayda. Qasrul Bayda itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan, di Philadelphia itu. Makanya berkali-kali saya ngomong Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan, padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan Nabi sempat guyon. Ya, Nabi senang guyon. Dalam keadaan seperti itu guyon. Jong, kamu sebenarnya menguasai pemerintahan Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam. Semuanya situ apa? Syam. Nah, dulu kan Jordan, Palestina, mana Libanon itu semuanya apa? Syam, Israel. Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan saya ulang lagi, kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. Delok oleh Muhammad tambah saraf. Kok iso menguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita saja sekedar keluar ngising rawani. Oleh muni ngising, contohnya ngising. Wala yastati ahadun fi mutabarriz. Orang mau ngising saja enggak berani. Saking ketakutannya. Kok jadi apa menguasai Kaisar? Tambah nemen Muhammad. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, nanti kamu akan menguasai Irak. Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuwah. Ketika orang nggak percaya, karena teorinya nggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan. Terus masih cara saiki mukhallah, kalau mau menghendaki ya ada mukhal. Enggak toh, Indonesia saja banyak lah contoh seperti itu. Normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang enggak ketua partai, enggak anak presiden malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau apa? Coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai, sudah anak presiden lebih gampang jadi. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mau apa coba? Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya nggak pati ya biasa wae ana di prestasi. Mergo kersane Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngregani poin prestasine wong. Mergo kabeh. Ya iku ya resiko. Tapi kira di tauhid ya resiko. Ora di tauhid itu kan kafir. Akhirnya bener kayak ulun rondo. Maksudnya rondo ya sawangan intelek tapi hatine tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Intelek. Sudah akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek. Tapi Nabi ora tau menelek. Sing menelek kula, tapi terkenal sahabat ku elek. Nabi tentu ndak ngendikan elek karena Nabi ora tau ngenyek wong. Surakoh namanya. Surakoh nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti, saya itu melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota ya ora serasi. Nabi mbek guyu. Guyu sempurna. Bayangno Surakoh sing paradok elek keriting kok nganggo mahkota. Masyhur itu. Sahabat itu percaya saja tapi tetap dianggap Nabi ku guyon. Singkat cerita suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau. Setelah itu diganti Umar. Diganti Umar, singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu di Jordan. Singkat cerita kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rustam itu kepelayan sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh lalas yang kono itu Surakoh. Tinggu, barang tinggu sahabat tuh guyu-guyu. Tetep elek dalam cerita. Tetep elek. Coba bayangkan betapa mukasyafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi. Ka'bul Ahbar itu penginjil, petaurat, dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Gini ku masyhur mungkin anak sing apal nomor Al Hadis Susani An Yasar
bin Atha an Ka'bil akhbar qala alamani abitara ta illa sifron wahidan kana yaqtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Kabul akhbar iku menangi Kanjeng Nabi, ora kok ora menangi. Lahirane Mekah saiki bener wis. Hijrahane Madinah wis bener saiki dadi nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Sam. Tapi saiki kok nang Madinah kunak-kunuk ning Madinah tok ora tok ndi-ndi. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Sam bukan di Madinah. Singkat cerita ketika Umar menaklukkan Sam, akhirnya kerajaan Islam itu dipindah Sam. Masuk Islam kan. Singkat cerita mau tukul terus nama Ali Suraqah. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kowe iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu. Ora iso, Kang. Imanem sepiro, diamuk bojo wis ora iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia bojomu mulai pas kowe kere. Itu ajane cara akal sehat iki pintere bojoku. Wis ngerti ora iso ngekeki mangan melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban saiki ngekno bebanku. Ana wong lanang sing waras kaya aku. Ayo jawab, ana. Nara ana dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri, gak suami positive thinking kepada istri. Mulane kula ndek kitab jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib alim sampai ulama-ulama alim sampai sufi-sufi wali. Iku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya. Ya malah apik. Kowe pas sugih dolani kanca iku ora isin. Kowe iso hormat. Kowe pas kere buruh wong, didolani kanca isin ta ora? Nggih isin. Lah iya, mulane pangeran gawe sunah, nek ana kanca mlarat iku kancane ora dolan, ben ora ndelok wong marat ben kok Nah ya sapa sing tau di Alphard ta Innova terus saiki buruh dadi satpam, isin gak dolani kancane. Ayo. Nara isin wong kelainan. Ya pancen maslahate Allah ngono gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir meneh pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahat. Senam kok protes. Lah soal ana wong gremeng ngono ya keben anggap bae apa ya emosi nek gak diomongno kan mari dadi udun ngono tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenan. Bareng pun tinggal Suraqah. Mahkota itu kan mahal sekali karena bertahtakan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya setelah dipakai Suraqah, dia mau diguyu-guyu sahabat. Tetap elek gue masuk nganggo mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Terus dari Umar, ikhla ya Suraqah. Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraqah jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah nek sing nganggo aku. Ayo sapa suksine akeh, kowe do nyikseni to anak Nabi. Dawuh sok ben sing nganggo aku, tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraqah. Jare Umar terus ketok alime Umar. Innama qala Rasulullah lital bisa wa lam yakul litamlikah. Dene ku masyhur tane. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar, inna maqala laka lital bisa walam yakul litamlika. Akhirnya Suraqah wis menang kowe. Nah, tapi menawa gedene Suraqah ora diabadekno, ora ana sing moto. Itu Rasul, jadi perang luar biasa Rasulullah. Mulane ngaji ben ro, nggih wong ben ro. Dadi yo tetep iman mbek Nabi tapi tambah ngaji tambah napa? Iman. Mergo ngerti betapa Nabi itu orang pilihan. Kondisi seperti isu iso guyon. Tuh Nabi damuk bojo turu ning jaba iku biasa ya santai. Ngerti takok ya Rasulullah kenapa engkau ndak bojo ngamuk? Ya ape wong wedok lagi ngamuk ya ben. Ngamuk ya tenang ya Nabi. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe. Dadi wis umate to. Kere tersinggungan apa? Kere tersinggungan. Nabi ku santai. Mun kula tresno nggih. Mulane nak wonten kiai utawa tiyang saleh kok galau iku galau mergo diamuk bojo ra duwe dhuwit utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia itu tidak ngurangi imane nggih, tidak ngurangi napa? Imane. Kados tiyang
sahabat ketika perang Khandaq napa wa tadzunnuna billahi dzununa. Niki jelas Imam Suyuti ngendikan apa al mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin mesti ditolong pangeran, kadang wis putus asa. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa enggak? Dosa besar, tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan. Bukan putus asa yang mental. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Karena tadi sudah hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu napa zilzalan syadida.